Abo ngaha. Karibu karibu boss. Abafundi Karibu mwubaha. Karibu. Mahoro mahoro. Amahoro cyane. Yego. Yego cyane. Mwaramutse neza. Asha, nukuri Je ndabona nta mwidogo. Yego. Karibu karibu. Murakoze. Karibu ngaho iwacu. Murakoze muri Yego. atelier. Yego, na cyane cyane. Yego, amahoro Yego. neza fundi. Amahoro neza. Amahoro amahoro cyane. Yego. Amahoro amahoro. Hanyuma twe dusanzwe turi abanyamwuga Yego, natewe rega. Bo kubaza. Yego. Niwo mwuga wacu. Mbege nuruhe nanje. Yasha, karibu. Reka reka Mbona ndagufasha. uje ufise umwete. Reka reka reka. Karibu karibu na cyane cyane. Oya, ubu mutarawinyiza mu bisanzwe ntabyo nokora. Muzobanza kubinyiza nkuko ngira ngo kumwe n'abandi bavyiga. Karibu karibu. Yego. Yego. Yego, nuko rero. Karibu muri isanze. Hanyuma twe dusanzwe turi abanyamwuga Yego. Wo kubaza. Yego, niko kazi ka misi yose dukora. Ego, nshuti bagenzi mukurikirana ibiganiro bica kuri televiziyo y'igihugu, turabaramukije. Kaze mu kiganiro c'umwuga. Muri kino kiganiro twashimikiye cyane ku kuntu ata mwuga udakiza, kandi dukunde akazi kacu tugakore neza tugumana ubwizigirwa. Nuko rero ino atelier y'ababaji twagendeye iri mu gisagara ca Bujumbura, zone Kinama. Turayaga na nyeneyo, ni umubosi muga twamusanze ariko arabaza nyene atuyage ukuntu umwuga umutunze, cyane cyane agahagarara ku kuntu wewe aza yaramaze guca agakoni azokwishimikiza ageze mu zabukuru. Ako gakoni nako kavuye he? Muri uyu mwuga, mu giti, mu musumeno. Nuko rero turabahamagaye mukurikirane ico kiganiro. Ndabona wanakunze n'umwuga, umusumeni wawugumanye. Na cyane cyane. Karibu wiga umwuga. Yego. Yego. Ego, imbere yuko tuganira rero ahanini ku kiyago catuzanye, Yego. banza widondore abariko bakurikirana televiziyo y'igihugu. Jewe ku mazina yanje nitwa Mpawenimana Aliyu. Murakoze kuntera iteka nk'abamenyeshamakuru ba radiyo na televiziyo RTNB y'igihugu cacu. Yego. Ndashimye, ndakenguruka cyane kuri aka kigoro mwafashe ko gushika ngaha mukantera iteka ryo kungendera nk'umunyamwuga, umwe mu babaji bo muri zone ya Kinama, komine Ntahangwa. Hanyuma nkaba ndi n'umwe mu bahoze ku rugamba, yahoze mu mihari yahoze igwana. Yego. Nawo si uwundi, ni umuhari bita CNDD, CNDD FDD muri make ntangiragora. Yego. Mugabo jewe kugera kuri uno mwanya ndashima, ndakenguruka aka intambwe ntoya noba amaze kugerako. Ego, ngaho rero barabasubije mu buzima busanzwe. Baraguhaye amahera ati genda mukore imyuga. Yego. Kandi Imana ishimwe, wavuye ukomeye, ufise amagara meza. Ego, uca utorana rero umwuga wo kubaza. Na cane cane. Ego. Kandi ndabyishimira cane, uyu mwuga ndawukora nk'iragi. Sokuru yari umubaji Yego. na papa wanje n'uno mwanya n'umubaji. Muri make novuga yuko niyo domaine nabaye nakuriyemwo. Yego. Ndabona neza yuko umwuga wo kubaza ari umwuga mwiza cyane, Yego. naho benshi batawuhurumbira ngo bawirukire. Turakora amasaro yo mu mbaho, turakora ama salle à manger, turakora n'ama salon minisi, turakora n'ibi mubona ngaha bidukikije. Mu gihe bivanye no na buri waje gutanga commande ico yipfuza. Nk'aya n'ama étagères azoba agizwe na byinshi, ama chaises. N'amabiro byo muri ya mazone yacu mashasha yagutse. N'ibitanda nabyo turabikora. Ego. Ico gihe nyene usubira mu buzima busanzwe, hari ryari uyu mwuga kugira twumve kuri inzobere, n'ibyo ukora kumbure bishimwa turabishikira? Cane. Umazemwo none imyaka ingahe? Ni ukuvuga twasubijwe mu buzima busanzwe 2005. Niho twava mu ma centre de démobilisation. Jewe natahiye Igitega, niho badusubirije mu buzima busanzwe, ariko umwanya noba naciye ntangirira uyu mwuga nawutangiye 2007. Kuko byaransabye, uraza umuntu avuye ku rugamba, ku rugamba, n'amaraso ashushe kumbure. Aba afise ibi na biriya mu mutwe. Mugabo jewe byaranyoroheye kubera wari umwuga umuryango wanje ukora. Byaranyoroheye ukuntu ndawiga, bica biranyaruka no kwinjira. Muri kino kiganiro nise "Akazi kanje" canke "Dukunda ivyo dukora", turerekana neza ivyo dukora, ico bitumariye. Aka kazi none ko kubaza kakumariye iki? Ni iki umaze gukura muri aka kazi kawe wishimira, kumbure n'uwundi yovuga ati "Bwa mundi giti nuku kiratanga ubuzima"? Ego. Uyu mwuga urantungiye umuryango, urigisha abana, kandi muri rusangi ngerageje guca hagufi, ndafise ibyo nakoze niratira uyu mwuga kuri uno mwanya. Ndafise ibitara byaba bishika bitatu mu ntara nsanzwe mvukamo nziza ya Butanyerera, ariyo yahora ari province Kayanza. Ndabyishimira cyane ndabye urugero ivyo biti biriko, nkaraba ni nejo imbere hazoza, bya bindi bavuga ngo inkoni uzokwitwaza mu busaza uyicuki ukibasha. Jewe ndiko ndagerageza kuraba ndahageze, ndabona neza yuko inkoni narayiteguye nzokwitwaza muri ico gihe. Aho tuca tuvyumva. Aho urafise inzu canke ufise izindi atelier nyene muri Butanyerera, ngira ngo? Nahora ndayifise mbere, ryari n'ishure ry'imyuga ry'abahoze ku rugamba. Hanyuma maze kubona abahoze ku rugamba batitabiriye kwiga umwuga, byabaye ngombwa yuko nunguruza nza kurondera atelier ngaho i Bujumbura, aha mubona nkorera uno mwanya. Aho naho ndahari kuva 2009 kuduga kugera kuri uno mwanya wa 2025. Ego. Turabona uri umuyisilamu. Na cane cane. Kandi uri umubosi wawe nyene. Ego. None akazi, twakubonye ufata urubahu, twakubonye ufata inyundo, uranezerewe akazi kawe? Ndabinezerewe cyane, ndabikora ndabikunze, ndabifisemo n'ishaka. Ego. Abafundi baravuga ngo barabesha ngo bijanye n'isango. Aha twogira uwo tubaza muri aba ayo tubona umengo baje gutora intebe, ko turabona aho zitonze. Ego, isango wewe uraryubahiriza kugira akazi kawe kagende neza? Umuntu aguhaye commande, urubahiriza isango? Na cane cane ntiteye amashurwe, jewe ku uko nikurikiranije gukora umwuga wanje, nabanje kwiha umwanya, mbanza ndondera umutahe wo kugira ngo shinge iyi atelier mubona. Urabona yuko ntisuzuguritse cyane, amatara arimwo, matériel zose zirahari. Jewe umukiriye nta hamwe yo byoca ngo anyidogere. Ego, kubera ukoresha umwanya. Sindi nkuko muri wa babivuga. mugwi w'abafundi bavuga ngo batanga umwanya hanyuma ntibawubahirize. Ndagerageza kuwubahiriza kugira ngo umukiriye agende azane uwundi, kuko utakaje umukiriye umwe uba uhombye benshi. Ubuhomvyi benshi. Ni nabyo byatumye uyu mwuga wacu benshi batagira amahirwe yo gutera intambwe. Je mugo ndabyishimira cyane. Uno munsi ndafise inzu mu Kayanza aho nsanzwe mvuka, bya bindi bavuga ati Ni bimwe twahera ko tuti uzogere aka kazi kakumariye iki? Uzogere aho utaha, ube ugire aho uba wubahwe. Ndafise inzu iteye igomwe, imeze neza, kandi no kuri uno mwanya ngaho i Bujumbura naho n'ahari gato ndafise aho nkika umusaya. Yego cyane. Ngaha muri zone ya Kinama. Quartier Bukirasazi. Rero kuri ibyo byose ngerageje kuraba uyu mwuga wanje ndawutera amashurwe, kuko uko abandi bawitwaramwo jewe siko nshaka kuwitwaramwo. Nshaka umukiriya tuvugane ibintu bigoroye, bigenda neza, ku buryo bwo katidoga, nanjye ntidoga. Byose ntivyera de. Urahura n'utugorane, ugaragaza kudutorera inyishu gute? Muri rusange, nk'ubu ibibazo abafundi tugenda duhura nabyo, kera na kera bavuga ngo abafundi ntibari njyajya. Ubu rero naho haradutse ingeso y'abakiriye bacu, aribo twita ababosi, nabo badukamo ubujyajya. Gute? Umuntu ukamukorera ibintu, hanyuma ntaze kubitora ku akaguha avance, ntaze kubitora, canke akaguhenda akoresheje uruyeri, tibinzanire bya bintu. Ukabimuha. Ukabimuha. Wasizemwo n'umutahe gwawe washyizemo munini. Na cane cane. Hanyuma hageze yuko aguha ajya amafaranga ya nyuma aba asigayeyo, akakugora cane. Hari n'abayaduheranira tugaheba, kubera ikintu cyamaze gushika mu nzu nta burenganzira na bumwe ufise bwo kuvuga ngo wogisubirana. Je nk'ubu narihaye ingingo ngaha muri atelier, nkoze ikintu mu gihe nakwatse avance, kuko kenshi ndakunda kuba mfise imbaho, ku buryo bw'uko umukiriya ashobora kugira commande agatanga avance make. Ufate akarorero nka emiliyo, agatanga nga avance ya 300 000, hanyuma ajya 700 000 akazoza kuyazana ari uko aje kugombora ibintu byiwe kandi asanga byaheze. Urumva yuko mba nashizemo umutahe munini. Niyihe migambi muri kazoza uri kurakora, uvuga uti nshike hehe? Kuko ni mu gihugu turafise ihangiro ry'Uburundi bwifashe mu 2040, n'Uburundi buteye imbere mu 2060. Na cane cane jewe imigambi mfise nk'ubu ni myinshi cyane. Jewe rero muri vision nari mfise, vision yuko nigisha abana bakiga uyu mwuga. Bakiga amashuri ya leta, hanyuma bagaca bagaruka, ntibarindire kuzera inze ngo barindire ngo mbe leta izoduha akazi ryari canke bizogenda gute, ahubwo aha nko mu ibi bihe bya vacances abana bave ku ishure baca baza kwiga umwuga, yige amashure ya leta, ariko ariga n'umwuga, kuko biramufasha cyane. Turasabwa gukingira ibidukikije. Na cane cane. Murabaza, mubaza ibiti, mukabitema, kandi ibiti muraze ko ari byo bigwisha imvura, biduha akayaga, tugahema neza, tukanamarana kabiri. Na cane cane. Ibi biti mwicira, imigambi yo kubitera, yo kubisubiza bimeze gute? Uyu mugambi wa nyakubahwa umukuru w'igihugu Général Evariste Ndayishimiye yazanye wo kugira ngo dutere tugwize ibiti ku misozi ihanamye, ari muri wa mugambi Ewe Burundi Urambaye. Twebwe nk'abavuka ntara ya Butanyerera, benshi twarabyitabiriye, naje ndi mu babyitabiriye, kumvo yuko navuze ati ibi sinobandanya ndabibaza ntafise ahazoza harava ziriya mbaho ejo hazoza. Nakubwiye yuko mfise ibitara bitatu kandi biteye igomwe, bimeze neza. Ni ukuvuga rero twebwe nk'ababaji imbaho dukoresha tuzikura mu biti bikuze. Jewe mfise ibyo biti, ndafisemo ibigeze kubaza imbaho kugira ngo mbe noza gukora uyu mwuga wanje. Mugabo siyo vision mfise yuko noca ndabijamwo ubu, ahubwo ubu ndi muri vision yuko no kongereza umutahe, hanyuma nkaza ndagura imbaho, ngira stock nanikira, kugira ngo mbe ndarera biriya bikure, hanyuma ndabe yuko wa mugani baca ati agakono uzokwitwaza mu busaza ugatera ukiri muto, ndabe yuko nzobishikira mu busaza. Je mfise imyaka 40, haza nti mufundi, mubaji, nje kwiga nzanye umutima n'ubwenge, nje kwiga uyu mwuga, vyonyorohera? Nobishobora? Biroroshe cyane. Biroroshe cyane mu gihe uje kwiga uyu mwuga ufise ishaka ryawo ry'uko ugiye kuvuga ati ngiye gukora ico nishizemwo. Uyu mwuga wacu w'ububaji uranyaruka kwinjira mu mutwe cyane, kuko dukoresha izi metero ubona. N'imisumeni n'amarabo. Yego, n'inyundo. N'inyundo. Yego. Ni byinshi ugerageje kuraba iyi metero uko umuzungu yayanditse irasiguritse neza, ni ibiharuro bihera kuri kimwe gushika ku byo ukeneye byose. Iyi pima 5 metre, metero 5. Yego, mu gihe wowe ukeneye nko gupima ikintu cy'imetero 5 uragipima, mu gihe ushaka gupima n'amasantimetero ngaha ariko urashobora kuvuga ati nkeneye ikintu canje kigire 12 santimetero, uca ukoresha iyi metero nico idufasha. Rero ni ukuvuga ko mu byo dukora biranyaruka kwinjira cyane mu gihe waje kubyiga ubishaka. Tumenyereye mu Burundi eka mbere no ku isi urudandazwa rwazanywe n'abayisilamu. Mugayo waravuze uti naho ndosa aya mafaranga yo gusubiza mu buzima busanzwe, je sinja kudandaza impene, sinza kudandaza ivyuma, ngoma nje mu bubaji kandi nzobikora neza. Nawe rero twagomba ko ubwira abari kwakurikirana kino kiganiro katamwungu udakiza wewe mu kibano kubera urubaho cyangwa kubera igiti bimeze neza, unatwemeze ko utari njyajya bwa mundi abafundi bababeshera mwese utari njyajya. Cyane cyane. Yego, nukuri jewe ndagerageza kwishingira intahe, nshingira n'intahe bamwe mu babaji dusangiye umwuga wo kubaza. Ntabwo turi njyajya nkuko benshi babyibaza. Oya, nukuri naho atamwongo buri sato ibidahizwe, si bose bakora umwuga wo kubaza ari njyajya. No kuvuga twebwe tukora umwuga twarihaye umwanya n'ihangiro ryo kuvuga ati tuve ngaha dushike hariya. Nk'ubu nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu ciza cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye aduhamagarira yuko tuva aho turi muri 2040 no kugera mu 2060. Rero nukuri jewe mu byifuzo byanje nifuza guhamagarira ahubwo urwaruka ruriko ruraheza amashure canke bakiri ku ntebe y'ishure yuko bohurumbira kwiga imyuga, kuko imyuga irakiza. Tureke umwuga wo kubaza n'iyi myuga yo y'amateriye do kutire yo gushona canke imyuga yo kubaka. No kuvuga nta muntu yize umwuga agwabira. Nohamagarira nk'urwaruka ruriko ruraruka uno munsi bihutire kwirukira mu myuga, kuko imyuga nisigaranye kazoza kari imbere yabo. Imyuga n'indongozi z'igihugu zirahamagarira urwaruka kwiga imyuga kugira ngo nta mwuga udakiza, niko twakuze tuvyumva. Rero jewe nohamagarira urwaruka rw'uno munsi witabire kwiga imyuga, kuko nkuko twagiye turabigaruka ko nta mwuga udakiza. Jewe uyu mwuga wo kubaza ndawutera amashurwe kuko warankuye mu gasuzuguro mu kibano aho mbaye. Abandi baracaba mu nzu z'amatigura, ariko jewe uno munsi mba mu nzu y'amabati yugaje ivyuma. Urumva kubera igiti n'inguvu zawe, n'inguvu zanje no gukora neza kugira ngo ugubane bwa bwizigirwa mu bakiriya. No kuvuga nko ngaha mu gisagara ca Bujumbura nta muntu numwe anyidogera ku mwuga wanje, bose turavugana tugahuza. Yego, ibyo ndabyishimira cyane. Yego cyane. Kandi ndabikora ndabikunze nkuko nababwiye yuko jewe uyu no mwuga nkora wo kuva kuri sokuru na papa wanje, urumva na jewe nkaba nagiye ko n'abana banje nabo nkaba ndiko ndabigisha uyu mwuga, nongera ndabigisha n'amashure ya leta. Yego. Mufundi rero mubaji, turagushimiye ku kiganiro uduhaye. Abari kubakurikirana iki kiganiro baratahuye neza katamugo udakiza. Yego. Turagushimire ku mwanya waduhaye. Nukuri ndashimye ndakengurutse kuba mwiyumviriye kungendera nk'umwe mu banyamwuga w'ababaji akorera muri zone ya Kinama, komine Ntahangwa. Ndashimye ndakengurutse, ahubwo muzohorana uyu mutima wo kwiyumvira no kugendera abandi banyamwuga bakora umwuga wo kubaza. Yego. Imbonesha kure y'igihugu iri ngaha ku bwanyu. Na cyane cyane turashimye turakengurutse. Nuko rero natwe turabashimiye. Nshuti namwe bagenzi mwariko mukurikirana ibiganiro bica kuri televiziyo y'igihugu, turabashimiye, mwakoze kudukurikirana. Mwumvise ko uyu mubaji twagendeye atubwira neza ko umwuga wiwe wo kubaza umutunze kandi yawutanguye kera. Yatuyagiye neza ko atamwuga udakeza, ko umwuga wo kubaza uwukoze neza ukagumana ubwizigirwa ku bakiriya uguteza imbere, mbere ugateza imbere n'igihugu. Mbere wewe yashitse n'aho atubwira ko inkoni azokwishimikiza ageze mu busaza azarayiciye. None namwe turabahamagariye na cyane cyane urwaruka kwiga umwuga, kuko nta mwuga udakiza. Naho ubutaha rero mubandanye mukurikirana ibiganiro bya televiziyo y'igihugu. Murakoze.